Ya, pijat bayi dapat melegakan pernapasan si kecil dengan beberapa cara. Nah, ini manfaat pijat bayi untuk pernafasannya. Pertama, mengurangi stres dan kecemasan. Kedua, meningkatkan fleksibilitas. Ini bisa mempengaruhi otot-otot pernafasannya. Ketiga, membantu mengeluarkan dahak. Pijat bayi ini dapat membantu mengeluarkan lendir di pernafasannya. Nah, ini tips pijat bayi untuk pernafasan. Pertama, pijat dada dan punggungnya. Kedua, gunakan minyak yang aman untuk bayi, membuat pijatan bisa lebih nyaman. Tiga, lakukan dengan lembut. Lakukan dengan hati-hati, jangan terlalu keras-keras ya.